inutil na to, oh. Mga inayopak! Nako! Gigigilaw sa inyo, ha? Kabati ka. Nabatian mong pagsalga sa imong chay Daisy. Para to sa akong nga kakilala. Nga mangutang para ipadayaw lang. Manumbalay manghulam. Para may inog padayaw. Sa co-op, 10,000 ang utang. Sa pasakaan, 20,000 ang utang. Sa akon, 5,000 ang utang. Hasta subong, wala gyapon ginbayaran. Gani ang kista kay pabuyayaw pag ikay Chay Daisy. Siyempre manamyaw anay kita. Sa akon fan, kang supporter nga si Coffee Beans. Kasi iya nga pamilya sa may Monaco. May ngadlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang sa mayong kimtangan. Kung maraming salamat sa inyo mga paglantaw. Nagpagpadaging pagsuporto sa akon yung mga video. Sa halong gid. Kamu dira. Gunggong! Okay. Wala gid problema kung ikaw mangutang. Kahit tanan kita nagapangutang. Ang problema kung ikaw mangutang, tag ipadayaw mo lang, lain ina nga istorya. Pareho sa ako nga kakilala. Nangutang kay may emergency sa Pinas. Ang bata nagamasakit. Nabalaan ko, wala sang may nagamasakit. Ginbakal sang gaga sang bagong iPhone. Kung manghulam, hulam lang. Nga pati ako, imo pa yung nga butigan. Ganit Chay Daisy, banating amiga ko. Masahirapan ako, wala nagsettle ng payment. Nutil, luge. Luge ko, gunggong. Pagkatapos ni mo panghulam sa akon, sa subong wala gin bayaran. Digto ka naman nagpakitloy sa akon amiga. Siya naman ang ginbudol ni mo yan. Hambal, gamasakit ang nanay ni mo sa Pilipinas. Wala na naman sang nagamasakit. Kagin pang shopping ni mo sang bago nga bag kagbayo ang imong gimpang hulam. Nga ako may bago nga bag kagbayo, mag-ayo sa ilanat ang nanay ni mo. Wala problema manghulam, pero kung himu-himuan mo sa sang masakit para lang ikaw makautang kag makapadayaw, may problema ka na sa imong paminsaron. Kaya Chay Daisy, banati. Ayan, gunggong. Happy 40 days sa'yo. Sumalangit na wang yung kaluluwa. Bilin ko sa inyo, ikaw lang dyan damo nga utang. Pag sa subong ka panago, pero Louis Vuitton ang bag. Why ka na kuya? Why ka kuya pan? Mambal ka, hisa lang ka mo. Wala ko na hisa, pero tani. Hindi mo man ko pa-high blood doon sa pagpanukot sa imo. Kaya ako gaka-stress sang hala ka panukot bulan-bulan. Wala mo na problema kung amo niya okay lang basta ang ngayon. Kag hindi inutangan tapos ipadayaw mo lang. Ganit Chay Daisy, berahe parihog. Pati lawas ang mananam ni mga pagbuyayaw. Sagot ko sa inyo, pampapangluksa nyo, ha? Ayan! Pamain free number 10! Pamain free number 10! Sagot ko sa inyo, papanluksa mo to! Papanluksa! Ganda kaya nito.